Qala, adhâbu Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Wa tas'adu al-hawzatu bi amali abdi yajtahidu muru'an min shadaqatin wa shalatin wa siyamin qad aujabal hawzata wa yujawizun bihi ila sama'is tsalitsah. Wa yaqulu lahu malakun muwakkilun biha bil muqaddimu bi hadzal amal wa yujawizu ana malakun Jibril. Amarani Rabbi alla ada'a amalahu yujawizuni ila ghairihi, innahu kana yataghayyarun nas fi majalisihim." Dhâddhi, malaèkat hafazah nèka ongghâ polè ka langngè', ngèbâ amal ka bulâ. Molaè ghu-lagghu sampè' lem-malem, sè ngèbâ pagi èstor, lem-malem èstor. Kalakowanna ngèbâ èstor, ya. Amal sè èghibâ nèka. Gitu ya, amal sè èghibâ. Aè sè kalakowan sadhâka, solat, pasa. Sampè' kasambung malaèkat hafazah sè èghibâ amal, dhâddhi bhâghus amal jâ' amal. Sampè' ngalèbâdhi dâ' ka langngè' sè nomer tello'. Langngè' nomer tello' nèka bahanna dhâri timbâghâ. Bahanna dhâri timbâghâ langngè' nomer tello'. Saamponna malaèkat hafazah dâpa' dâ' ka langngè' sè nomer tello', ngèbâ amalla ka bulâ-bulâ sè mancorong, amalla tèra' sè bârâ' ètolak dhâri malaèkat sè nomer tello'. Amalla ta' karebbhu. Soro tokollaghi ka orèng. Anapa polana? Takabbur polana. Takabbur nè ca' Madhurâna katong bân rèng kafir, lebbi aromasa lebbi bhâghus bân rèng kafir, iyâ takabbur. Nah, molè padâ Islam. Bân rèng kafir lebbi bhâghus napa? Nè takabbur. Sè ngèbâ alat takabbur nèka bânnya' dhunnya. Ghârâ-ghârâ dhunnya. Takabbur, ya. Mungkin mata takabbur jâ rèng dhunnya ana' binè sèttong atau kabuppa'an dâteng. Ghi takabbur. Sajân bânnya' dhunnya jân tèngghi takabbur. Kan sini. Dhâddhi, amalla orèng takabbur nèka, dâpa' ka langngè' sè nomer tello' ètolak amalla. Alat takabbur ghânèka, dhunnya nèka alat takabbur. Katoronan kèyaè nèka alat takabbur kèya. Ghâlluwân pènter ka kètab bân bersèna atè, alat takabbur kèya. Bânnya' pangèkot nèka alat takabbur. Mandhi alat takabbur kèya. Dâ' remma terro salam dâri sini ghânèka. Atobhât ghânèka cara matowa bisa. Kodhu onèng cara atobhât. Atobhât kodhu bâdâ ghuru. Panyakèt nèka wajib fardhu ain, wajib paèlang. Takabbur wajib paèlang. Lah, mon atobhât nèka èlang sèfat takabbur. Dâ' remma sè maksod, abâ' salanjhângnga ngako sala ka Allah Ta'ala. Aromasa sala abâ' salanjhângnga. Nyajuna Allah Ta'ala wa Rasulih sè terros-terros aromasa kalèro abâ'. Nèka tobhât, ya. Tapè sè dâtengnga pèkkèran nga' ghânèka kodhu bânnya' nyebbhut, jhâ' bu-ambu. Pabânnya' maca istighfar, jhâ' kennal bâkto, shalawat, jhâ' kennal bâkto. Pon ghâbâghâ, pon bâdâ takabbur. Sè ta' karaddhu amal lagi padâ bân sè ta' apa-napa sala. Sè takabbur. Wajib paèlang. Fir'aun, anu, sètan iblis sè ghârâ-ghârâ kalowar dâri sorghâ kan takabbur. "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin, wa khalaqtahu min tin," jhâ' sètan, jhâ' iblis. Engko' lebbi bhâghus bân bâ'na Adam, bâ'na èdhâddhi cellot, ko' èdhâddhi apoy. Bhâghusân engko' bân bâ'na. Aè nilai dhibi' kalakowanna. Padahal iblis nèka, iblis nèka sè ibâdâ korang lebbi 180.000 taon. È bidhâng karohaniyan, nèka mahir iblis nèka rohaniyan. Sala sakalèyan pas èusir bi' Allah Ta'ala. Èpakalowar dâri sowarghâ. Pas iblis. Iblis nèka sè dhâddhi arè kiamat, "Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun." Qala innaka minal munzirin, dhun Pangèran. Dhu, Dhu Pangèran abdhina jhâ' pamatè. Iyâ, jhâ' bântè pamatè, pamatè tèngghi amat bâ'na. Nèka ghun nyoba ghi. Dhâddhi, Iblis nèka nyoba lèbât karohaniyan.